Kata juga apa, dengerin kalau orang tua ngomong. Wah, yang dikatain anak muda siapa? Oh, gede dong. Jangan disilat dong. Bagaimana nih? Kagak dengerin orang tua lu. Heh? Berani lu masuk, gua tembak lu. Masa depan nih. Assalamualaikum bidadari. Bener badan. Mentereng bener tuh matahari. Jessica lagi di mana ya? Ntar kalau dia kepanasan kagak glowing lagi. Main film minum aspirin, ke Cikini sambil nangkep lele. Siang malam lu gue pikirin, kapan lu jadi bini gue? Besok ya. Ayo. Astagfirullahaladzim. Istighfar yang banyak. Mandi. Nggak malu lu sama Jessica. Rencananya begitu, Mak. Tapi pas Otoy ke kamar mandi, Otoy inget, wah ntar kalau kita mandi jadi ganteng. Ntar yang ada sombong. Pak Ustadz ngajarin, Mak, kagak baik kalau kita sombong. Sombong kodratnya Allah. Otoy mikir, wah kalau kita mandi ntar begitu jadi dosa dong. Nggak jadi deh. Bodoh amat. Bisa aja. Ayo Allah. Aduh. Ayo Allah. Mana nyiapin sarapan lagi? Gila bener ini gue. Kagak mimpi. Oh, masa? Mak, pas aduh, mak malu mak di Jessica kenapa diinjek sih? Jess, maaf nih Jess, abang belum mandi, aduh, jadi malu. Gak apa-apa kok bang, ini juga cuma ngambil pesanan ibu aja. Panjang amat tuh. Oh, Yaudah Nya, Jessica pamit dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Hati-hati Neng, kesandung. Salam sama calon mertua. Ya kata juga apa, dengerin kalau orang tua ngomong. Wah, yang dikatain anak muda siapa? Oh, gede dong. Jangan disilat dong, bagaimana nih? Kagak dengerin orang tua lu. Kring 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 ade sepeda, sepedaku roda dua, ku dapat dari. Assalamualaikum calon ibu dari anak-anakku. Waalaikumsalam. Makasih bang. Bawanya jelek banget. Buset, itu omongan dari hati biar kita jodoh gitu. Sepeda baru ya bang? Iya dong. Papi kemarin jalan-jalan dari Korea Utara, habis lihat-lihat nuklir, pulangnya dibeliin sepeda. Iya keren. Keren dong. Kenapa gak dinaikin? Ini sayang bannya. Di sini tuh banyak yang nebar paku, jadi sayang bannya ntar. Ya udah bang, Jessica permisi dulu ya. Tar dulu, Jess. Assalamualaikum. Ya, aduh, ya. Belum kelar ngomong, udah main tinggal aja. Oh my darling, oh my darling, oh my darling sekarang. Oh my darling, oh my darling, oh my darling sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Otoy mana, Mak? Karab. Ke Arab. Kemarin masih nongkrong sama Ani di pos. Udah nyampe Arab aja. Heh? Berani lu masuk, gua tembak lu. Iya, Mak. Gak lihat lu, ketek gue pada basah begini. Toy! Oh, Toy! Ada anak jin tuh nyariin lu. Hei, Ang! Wih, lo, kenapa lo? Mak lu galak banget kayak company. Ini urusan apa lo kemari? Nih, gua ada urusan sama lu urgent. Urusan apaan? Wih, sepeda baru nih. Iyalah, Aang. Wah, mayatnya lu buang di mana? Barangan aja lu kalau ngomong. Emang gua begal apa? Bukannya lu kagak bisa naik sepeda ya? Nah, itu dia. Ajarin gue naik sepeda dong. Kodok, gua kira apaan lu? Ya udah gua mau mandi dulu, tunggu mari ya. Bener ya? Iya, tunggu sini ya. Udah buru cepetan mandi. Oke. Ma, lantai dicek, Ma. Pelan-pelan jangan tremor. Gua udah bilang santai, bawanya santai. Jangan buru-buru. Waduh. Ujuk. Main lepas aja. Untung agak jatuh gua. Masa depan nih. Assalamualaikum bidadari. Waalaikumsalam. Kompak banget kalian. Jodoh tuh. Dih, jodoh sama dia. Najis gue, ntar gue berarakan. Ogah. Gue lebih ogah. Gua juga ogah. Gue lebih ogah. Gua juga ogah. Wah, waduh. Iya Neng, nih abang udah wangi nih, udah mandi. Kita jalan-jalan yuk. Mending sama gua aja, Jess. Gua boncengin ntar. Lah gua, lu mau ngeboncengin. Lu aja baru belajar sepeda tadi gua ajarin. Lah kapan? Gua dari belum sunat udah jago main BMX. Oh gitu. Iya Gitu. dong. Oh iya. Iya. Buktiin yuk. Ayo. Ayo. Bener ya. Siap ya, ayo, 1, ya, ayo. 2, 3. Wah, rasa lo, terus. Rasa lo, terus. Nah, rasa lo. Hai, lagian sombong bener jadi orang. Iya. Udah Neng, kagak usah diurusin. Ini ngomong-ngomong, mau ketemu abang apa mau ketemu emak? Ketemu emak lah kan mau balikin rantang. Oh gitu. Jessica permisi dulu. Iya. Kak mau di sini bentaran. 5 menit, 10 menit, sejam, seharian nginep deh kita berdua di sini pakai tenda yuk. Aduh, tolongin gua, Toy. Ogah gua bantuin lu nih. Nih, ya, nih makan sendal lo. Aduh, tega banget lu.